sahabat, laptop kali ini ada laptop Asus A412D. Ini Ryzen 3 ya. Ini kata yang punya sangat lemot dan masih ini ada harddisk bawaan. Ini saya akan melakukan upgrade ke M2 SATA dan ada fasilitas ya, atau soketnya ada di sini. Biar tambah kencang, nanti saya akan lakukan upgrade ke 256 cukup ya untuk sistem. Jadi datanya tetap di sini. Ini harddisknya tidak perlu dicabut karena untuk simpan data. Dan selanjutnya bisa melakukan upgrade, memorinya bisa ditambah sampai 8 GB. Jadi yang memori bawaan yang tanam ya, ini sebesar 4 GB. Oke, sekiranya cukup segitu aja ya, sekedar info, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semuanya. Oke, saya ucapkan terima kasih dan salam sehat selalu.